kita sa magayuna pag-ibanan. Pagkamuot ang duwa na huli sa kasalan, dahil ko na maipaliwanag ang sa kong kamahal. Sobrang umalis akong namamatayan, kantawan kita ninanghil na makakaibanan. Maski sarat man kita sa satuyang buhay, basta kitang luwa nagtatabangan. Pero ano na ang nangyayari sa tulong niyan? Nawawara na ang dating pagkamuutan, ang binilog ng pamilya na mauma. Ganyan baga mauuyag na. Ano na ang nangyayari sa to? Dahil ko na nasasabutan na sa imong puso. Pirmi na sana kita nag-iiwal sa dayko masabutang dahilan. Ano na ang nangyayari sa to? Dahil na yata kitang duwa magkakasundo. Maray pa siguro kapusong tanan, handain na kita magkatulugan pa. Gabos na giniho ko na kita na maayos pa, tangang dai maraot ang sa tuyang pamilya. Pero sa hiruon mo garo dai na talaga, kaya na talaga ang muya mo. Paalam na. Pero ano na ang nangyayari sa tulong niyan? Nawawara na ang dating pagkamuutan, ang binilog ng pamilya na maugma. Ngayon baga mauuyag na. Ano na ang nangyayari sa to? Dahil ko na nasasabutan na sa imong puso. Pirmi na sana kita nag-iiwal sa di ko masabutang dahilan. Ano na ang nangyayari sa to? Dahil na yata kitang duwa magkakasundo. Maray pa siguro kapusong tana, nang dai na kita magkatulugan pa. Kung yan ang gusto mo na kita magbulagan na, sige na. Malaya ka na.
na nasasabutan na sa imong puso. Dili na sana kita nag-iiwal sa di ko masabutan. Dahilan ano na ang nangyayari sa to? Gabi na yata kitang dua magkakasundo. Maray pa siguro sa pusong tana nang dai na kita magkatulugan pa.